jika anda microsleep. Kopisanangan om Tabib Malaysia Madani miampai kou doho Emily Maria Roipin id habar ai Dusun sodopon diti, tadau ko-62 tulan ko-11 2025. Boros komulakan Sabah noit do pointangas soira'd 40 sumikul UNITAR Kota Kinabalu di tinumanud id sesi Kupi-Kupi Dulu Bakita miampai dit speaker. Platform dilo pinapanau sumokod ngai' popolombus aspirasi mitilombus kumaa di molohingon tagayo pogun rakyat Tan Sri Johari Abdul. I Tan Sri Johari pinopogirot do tohuri tadau Sabah lumasan katamaon dot komulakan momonsoi kosimbanon miampai tolu impohon tagayo it iman-imanon, atama om toilaan. Kadau susumokod ngai' okon ko tumungkus nu monoguang do pogun nga poburu'd kogompoton do tuagu'd kopomuronan do Sabah. Ababayan nakaanjur id nadi Bandar Putra dilo sinumasi'd komulakan nga pinopolombus kalansanan moi'd lobi'd rongohon o pomusarahan diolo id karalanon momonsoi'd kopogiratan dot nokoinon. Sebagai seorang belia, kita mesti mengenal pasti apa yang kita perlukan sebagai seorang belia. And then saya rasa kita perlu juga ada sedikit pengetahuan sebelum kita jadi seorang pemimpin. Belia pada masa kini, dorang inginkan seorang pemimpin yang berintegriti dan juga seorang pemimpin yang akan sentiasa mendengar suara daripada belia-belia. Manifesto GRS karamit dot kotoguangan do lobi no i tangad mongundi'd ongomulok maya'd kopointalangan do parti dit agenda karait ngai' dit kiguno om au kotolikud do susumokod ngai' dot wagu. I molohingon kopoilaan Parti Gagasan Rakyat Sabah, Datuk Nizam Abu Bakar Titingan, pinopogirot dot kotoguangan dot GRS pogirot batos papaharo dana kopopuan tohuri tadau tanganak Sabah. Iso ingisaman i pokito'd kotoguangan ogirot do porinta'd mamajamin tohuri tadau'd komulakan ngai' Sabah. Supaya masa depan anak-anak muda, generasi muda di masa akan datang akan terus terpelihara dan terjamin. Dan mudah-mudahan dengan adanya dana ini, dana pelaburan masa depan anak muda ini akan menambahkan keyakinan bahawa kerajaan GRS ini atau kepimpinan GRS ini adalah kepimpinan yang benar-benar memastikan Sabah ini menjadi Sabah yang lebih maju dan lebih berjaya. Kumaa id kapapanahog kempen pomilian tagayo pogun Sabah ko-17. Id inggisaman popokito'd kotoguangan kumaa mogigion ngai' i tulun mingkakat GRS montok DUN Tambunan, Datuk Victor P. Paut, atama popoobi 20 piatus do gaji dau nung opili sabaagi DUN. Laang dilo montok kogunoon dot dana kumaa'd ponimungan palajaran om kotinanan kotundunan monoguang mohup dot paganakan ngai' di momoguno id Tambunan. Kerana banyak yang perlu kita bela di kawasan Tambunan ini. Semoga kita berharap dengan 20 peratus daripada gaji saya sebagai ADUN itu akan dapat meringankan rakyat di Tambunan yang mana memerlukannya. Ontok kinotombulian dau id mukim Tobo, pinointutun dot manifesto transformasi 100 tadau Tambunan Maju Jaya, it iso pakej ponimbanan osikap dit pokito'd inggisaman manahak koingwaguon id Tambunan. I Datuk Victor monoguang di poingigit ilo i Datuk Seri Panglima Doktor Jeffrey Kitingan mantad Parti STAR, suai ko it limo tulun mingkakat dot suai. Damot dilo i tulun mingkakat PH montok DUN Sindumin, Datuk Yamani Hafiz Musa, pinopogirot do pisokodungan karaja porintah pogun om pisompuruan agayo guno montok posikap dot koboruonon. Masalah banjir dan selalu banjir dan mereka juga memerlukan satu mini dewan yang seperti diutarakan tadi, dan perkara ini sudah tentu memerlukan peruntukan dari persekutuan kerana saya rasa belanjanya, belanja ADUN saya rasa tidak mencukupi untuk menampung masalah-masalah di sini. Noruba no do RTM ontok panambarasan sontinimungan id Kampung Tanjung Nipis, Sipitang. I Datuk Yamani pinopogirot kogunoon manahak kopurimanan kumaa'd mongundi ngai' do mulok karait tonggungan lumabus moi pongundi om magangat do toinsanan tulun mongundi manantu'd kopogiratan om montok koboruonon om tohuri tadau'd Sindumin. Barisan Nasional pinopohimagon manifesto dit mimpoud onom hal tagayo sabagi'd palan hontolon koboronon toinsanan. Kinopohimaganan dilo pinapanau di ponorikonon dilo, Datuk Seri Doktor Ahmad Zahid Hamidi. It onom kotogongan tagayo dit kapampai'd koboronon ekonomi, koonduan om sosomukod balajaran tosonong, transformasi politik om pongoludan karaja, mogigion o lidas om pogun ki kotundunan om it kosimaan dot koontonodon. Komitmen Barisan Nasional Sabah adalah untuk mengembalikan mana-mana pembangunan yang tertinggal, terutamanya di dalam perkara yang melibatkan tiga serangkai, jalan, api dan air. Di samping itu, kita lihat bahawa mahkamah anak negeri akan diperkasakan. Manifesto dilo popogirot kotoguangan do BN papaharo'd kosimbanon id suang timpu'd iso timpu'd pomorintaan nung onuan dot mandat monuridong do porinta. Dit pogulu i monggit kousinan UMNO Sabah, Datuk Seri Salleh Said, minoboros manifesto kitema'd ababayan koboronon Sabah iso tinantu'd miampai pinotomod moi'd inggaa mogigion dit otolikudan mantad koponjuran, kooturan om koboronon. Mongingkuri kaantakan liud id watas Tenom miampai skala kotingoligon dot 50 toun do lobi no liud id ansaru antakan id koiyonon Tenom Lamah gisom id Kampung Uloi id DUN Melalap. Kogunoon projek pagantob liud dot Bank Padas dot Porinta Madani pikiro'd opongod tulan kolimo 2027. Syukur jugalah kerajaan sudah buat tebatan banjir, sekurang-kurangnya boleh mengurangkan impak risiko banjir tu dia lebih tinggi. Macam yang kamu nampak sekarang ni, ini level yang terbaru lah banjir dah. Barang-barang pun banyak rusak. Kigatang osomok dot 50 riang ringgit it ababayaan pagantob liud Bank Padas ilo pounjuron id soriba'd Kementerian Kopondolihan Ginaras om Transformasi Waig PETRA. Kapaampai ilo'd ninaru'd pikikiro'd 4 kilometer, hilo'd koiyonon di tasaru'd alampayan dot waig dot Bank Padas ontok tikid dot rumasam. Impak daripada projek ini, dia akan mengurangkan banjir di kawasan yang terdapat projek RTB tersebut lah. Kita akan nampak dia punya kesan lah. Mengikut kita punya simulasi, di kawasan yang dilindungi adalah kawasan yang, terutama yang kita punya, apa ni, yang rumah pam. Projek ilo turidongon tumanud konsep kawansaya'd skala kotingaligan dot 50 toun toi average recurrence interval, ARI. Pikikiro'd kapanahak ilo'd kotingaligan kumaa lobi 7,500 mogigion. Harapan kami, kalau boleh, peruntukan projek-projek untuk di Tenom ni dapat diteruskan, sebab ini, di projek RTB ni kita ada planning lagi untuk yang fasa 2 dan fasa seterusnya lah, untuk mengurangkan kesan banjir di kawasan daerah Tenom. Mogigion ngai' do hilo minamaramit miampai do sonong dot inggisaman kiwaya'd tagayo dilo. Kaanu hilo'd mongingkuri'd koinggoritan, kointono'd mantad liud di tokon ko korumbak nod tongo harata, nga' nogi kotingaligan om karaja ngai' tikid tadau. Banjir di kampung ini memang sangat, sangat, sangat mengerikan lah. Apabila hujan dalam 2 ataupun 3 hari, penduduk kampung ini memang sudah bersiap-siap. Kerana takut banjir itu datang. Macam jadi trauma lah dengan keadaan banjir. Tetapi apabila jambatan tu dibuat, dia mengurangkan sedikit kita punya kesan banjir. Seluruh Kampung Bunut ini serta di pekan begitu amat senang hati apabila pihak kerajaan mengadakan satu projek besar di Tenom ini, satu tebatan banjir di antara sampai di Tenom Lama hinggalah Kampung Makagagas Tenom, Uloi, begitu sangat bermanfaatlah bagi kampung ini. Jadi, akai pun berterima kasih ke sana atas kerajaan pusat, kerajaan Madani Reno. aman buli sebuli-bulinyo kawasan-kawasan Mendalam ataupun Taman Talik yang selalu makana do banjir ti. Aman buli, tambahin pia lah. Jadi mangalap oku kesempatan sodino Kerajaan Madani, mangalap ambil perhatian lah. Ingkaa no kabar Dusun sodopon diti, pounsikou mantad doho Emily Maria Roypin. Setiap undi membawa suara dan harapan rakyat Sabah, bah undi 2025, salam Malaysia Madani. Bah mengundi.